a lu ai nhtoi, RFA Jinghpaw TV kabu gara shagam dat ai. Ndai bat na shiga lamang hta, Jinghpaw Wunpawng myu sha ni ra sharawng ai mung sa gaw hpa ta ngu ai lam ntsa, NDF party, Jinghpaw Mungdaw ningbaw, jan labyawng bawk ja hte alak mi san shaga ai lam tang dun na re. Ya ten Myen mung asuya gaw, dai ning htum wa de ra ta poi galaw na hkyen nga ai zawn, maga mi de mung, amyu sha rawt malan hpung ni mahkra hte, mungdan ting gap hkat jahkring lam mahtu na shakut nga ai re. Ndai ten, Jinghpaw Wunpawng myu sha ni ra sharawng ai mung sa gaw hpa ta? National Democratic Force, NDF party a Jinghpaw Mungdaw ningbaw, jan labyawng bawk ja a mungda ai lam na lu na re. Ngai mung mung masha kata kaw na, myu sha langai mi sha re, dai rai nga, yawng a ra sharawng ai mung, tinang ma dai hku sha gaw ra sharawng ai, rai yang e, mung masha ni ra sharawng ai gaw dai ni awm dawm hpe ra sharawng ai, hpa baw rai na, awm dawm hpe ra taw i nga yang e, ndai myu n bung ai, laika, laili laika n bung ai, hpung n bung ai, htunghking n bung ai re majaw, pawng na matu grai yak hkak hkrum ai. Dai sha n-ga, shanhte gaw tsawra myit ngu ai n nga ai re majaw, anhte myu sha ni gaw grau na yang grau hkrat sum ai de hkrai du wa ai, hkam sha ai lam ni mung tsun n dang hkra, htum hkra nan hkam sha taw ai re. Mung masha ni shani shana hkrap ngu hkrap ngoi ai nsen ni gaw, anhte mung masha kata kaw nga ai ni gaw atsawm sha chye hkam sha ai. Dai re majaw, ndai zawn re, gara hpa mung n bung ai ni hte rau sha nga na matu gaw, gara hku mung n mai byin ai bungli re ai, nga hpe mung masha ni hkam sha taw nga ai. Grai hkam sha taw nga ai, mung masha ni ra ai gaw, awm dawm sha ra sai, nga na tsun ai. Rai timung, ningbaw ningla ni galaw taw nga ai, federal hku na naw hkam sharang yu ga, nga na tsun ai majaw, ya shanhte mung, ningbaw ningla ni woi awn ai hpe n ra timung, dai hku na naw hkam sharang taw nga hpe, mung masha ni kaw na chye lu ai re. Moi English ni shaning 40 kaw mat mat na re, nga na tsun ai rai tim pyi, dai ni gaw anhte myu sha ni mungdan shara shagup kaw du na e, dai ni Kachin ngu ai hpe shadan shadawng lu taw nga ai re. Rai yang e, ndai ni gaw kadai galaw ai, Karai Kasang galaw na sha byin wa ai re, anhte shakut na byin wa gaw n rai ai re majaw gaw, anhte ra ai hpe ja ja gwi gwi tsun ai rai yang gaw, dai aten kaw gaw Karai Kasang gaw kaja wa nan jaw na re. Dai ni gaw federal zawn zawn, hpa zawn zawn sha na rai na, hpyi taw majaw, Karai Kasang gaw hpa baw jaw na re n chye. Anhte hte ging dan ai gaw federal n re ai, awm dawm she re. Dai hpe hpyi nga gaw federal re majaw, dai ni Karai Kasang gaw hpa baw hpe n chye jaw na, naw mau taw ai ten rai taw nga ai. Dai hpe anhte mung masha ni ja ja yawng gaw myit hkrum ai hte awm dawm ngu na hpyi wa rai yang e, ndai awm dawm gaw Karai Kasang jaw na re ngu na mu mada ai. Ndai bat shiga lamang ndai kaw hpungdim dat sai, yawng ngwi pyaw nga mu ga.